Ja ma tuletan veel kord meelde, et ma ei ole kordagi hiphopi mänginud varem. Nii et asi algab täitsa nullist, täitsa algusest ja nii ongi. World name. Paneme, ma ei tea, Tootslandist näiteks. Täitsa suvamist. Kuule. Wow. Lambad ründavad. Oh näe, mul on juba kodu olemas. Aga näed õpetab ka siin ju. Jump in space. Sul on nii väike koht. Aga näe. Kus sa tead? See koobad on nii väike. Vaata mingi sinine asja, see on vesi või? Sinine asja. Ma saan neid lõhkuda või? Vaata kui põnev. Aga siis ma saan neid korjata ka kuidagi. Ah, saangi kuubikud korjata. Äge. Tohutult. Kuule, kõik teada seda. Teada? Kuule, ära triku, ära spoili ära. Sprintide saab see mängu. Millega väljad? Must lammas. Oh, molli. Vau, mis need on? Obused või? Jah. Aga mis need kandilised on? Ma ei tea. Need on Minecrafti obused. Nii, oot, aga tegelikult me peaks vist midagi ehitama hakkama või? Kas dirt blockist te mõtled ka maja ehitada? Aata, aga puit on mõtlete hoopis lõhkuda. Vist. Mis puidust teed maja või? Jah, võin teeks kõik, kuidas maja. Aga mis sa selle blokiga lõhub? Selle bloki? Ma ei tea, miks see lõhub? Külas see muda maja. Open, press, näe, ei, ta ütleb, et press inventory. Nii, oota, aah, see on crafting. Oota, kas me saame dirtist ka midagi craftida või? Paneme dirti ja ma ei tea, puidu kokku, mis juhtub. Sittagi, see vabandust väga. Ei, müstiline, tšau. Toots, mida sa teed, panen kohe on follow. No pane. Pärast pane follow tagasi. No pane, ega ma kurat keelata ei saa kedagi. Oot. Mul on mad skills selles mängus. Mul on kurat, selles mängus on must vöö. Oot, aga mis see must on kaheks jalga? Kaheks jalga, tõesti. Need? Jah. Vägedad. Miks need kuubikulised on? Ma ei tea, see on Minecraft. Need pole graafikakaarti või? Mingid zombi ja creeperid hakkavad, mine kuskile maja. Arde, ossa kurat, mul ei ole maja ju. Ma tõen, kui on mõju. Oota, tead, mis ma teen, ma kaevan ennast maa alla. Jaa. Oota, nüüd mul on vaja kuskilt mingid blokid panna siia. Paneme need. Lihtsalt pane endale blokid peale ja siis ära. Kus ta nüüd, niimoodi, sest pead kõrst. Pane endale lihtsalt koduseks blokid peale. Ma ei saa. Okei. Nii, mul on kodu valmis. Zombi, come here. I'm ready for you. Ma panen kaks müüd. Nii, mul on igal juhul kodu valmis. Siit ei saa mitte keegi kätte. Ma ei tea, miks ta küll selline on, miks on põrandes auk on, aga... Üks blokk saavad üle, kaks enam ei saa. Hea teada. See on hea info. See tähendab seda, et me teeme siia kohe. Kurat! Kas see muusik... Oh, shit! Mine ära, oota. Ei! Kao ära. Kao ära. Oi pää. Oi pää. Sest ma ei saa vist jagu ka, eks ju? Kurat, zombi. Oota nüüd. Zombi, chill. Ta on hästi rahulikult. Oh, keegi selja taga. Ämbergas. Fuck, ämbergas. Kurat, see mäng. Ma vist jooksen öö läbi. Karina Joe täna tõesti vast. Oh god. Aga kas ma saan tega kakleda või? Ma proovin, kas ma saan lüüa teda. Aga mis ei saa, jah? Aa, ta teeb lüüa niimoodi või? Okei, sain aru. Okei, natuke kaugumalt teeb lüüa. Kui ta punas läheb, siis teoorias loeb nagu hitti ära vist. Proovin lihtsalt. Ha! Fuck yeah. Mul on vaja ellu jääda siin. See ei ole niisama, mis asi see siin vahel on. Ei! Vibuga mingi tüüp. Ukse taga kurat võtaks. Oi, pläed, ellu jäin. Mis asi see on? Crafting table, loom. Oota, mul on üks crafting table, ma saan selle panna kuhugi. Ei oota, fuck it, kus maha. Oh, päev tuli. Oota, mul on toitu vaja kindlasti, eks ma seda... Oh, shit! Tšau! Teadsin ma jää, et see plahvatab. 5 hours later. Nii, oota, kas ma suga rääkida saan kuidagi või? Ei saa. Moldi saab sulle anda, ma igaks üks riski. Parem klik, oota. Parem klik. Oh! Ah jaa, ma saan treidida taga.
Ahaa, see on mingi kaupmees ja siin on mingi teemantid. Või noh, tegis see müüri kõrgemaks kõigepealt. Kuule, tõmba ära siit oma kaameliga või midagi. Kõva maja. Nii. Vaata. Aa, niimoodi taastab elu. Okei, sellest vihjast oli kasu küll. Et kui sööd, siis... Aa, sama mehaanika on või? Aa, ja ta tiksub edasi või? Okei, see on nagu hot, eks siis heal over time on see asi. Jah. Lihaga võib taguda küll puud. Sest vanad eestlased võtsid kogu aeg, kui nad läksid metsa puid raiuma, siis neil ei olnud kirvest võtta tavaliselt. Ja siis nad võtsid kaasa sea, kodusea. Ja siis sellega tagusid vastu puud ja siis selliselt saidki puu maha võetud. Et ei olnud nagu lihtsad ajad meil kunagi meie esivanematel. Mul hakkab looma vaikselt see mängu loogika. Kui ma... Okay, crafting table tuleb klikkida peale. Selge, seda ma ei teadnud. Nii, siit saab relvi teha. Wooden pickaxe. Mul on vaja siukasi teha. Mul on materjal olemas ja mul on wooden pickaxe olemas. Hakkab tulema. Match. Mõõg, attack. Oh! Vat! Kus sa siia said troppurai? Äksiga näkku sulle. Jälle see kurad ja ämblik ja vahepeal tuli öö kätte. Ma olin nii ametis craftimisega. Fuck you. Ma ka olen korralik. See vist peaks maapinda lubama kiiremini kaevata äkki. Aa, see on tugevam blokk. Okei, see on mingi tugevam blokk. Jaa, see on mingi tugevam blokk, selle jaoks on mingi kirgat vaja, selle kordi labidega ei tee. Sandstone on kirgaga, jaa just. Okei. Nii, mul on peaaegu maja, terve aken on olemas. Mul on avatud planeeringuga kuradi ühiselamu tüüpi maja. Mis ei ole tegelikult maja, vaid on liivasisse ehitatud puidust ja liivast huinja, aga töötab küll. Kannatab, et... Mis see oli? Kaamel sittus, või? Kus see peremestel kadus? Kaame ära siit! Põund! Põund! Kas on veel? Kaamel sülitab selle tüüpi pea, ei ole! Kaamelid tatistasid zombi surnuks, see on mul kuradi, ma võtan kodu loomaks need omale. Ah, torch on... See on tõrviku märk, vä? Mis ajas see tõrviku märk on selline? Okei, X-Q-S-M-I, aga see ei ole küll tõrviku märk. Siia vist ei saanud auku teha. Igaks juuks. Nii. Ma saan siia tõrviku panna, et tegi jube majandamine on selle asjaga siin. Oi, oi, uksed tagasi. Tõrviku, see auku saab pistama. Jee! Fuck jee, olemas. Uus. Kas tõrvik kulub ära ka mingi aja pärast? Tõrvik saab panna seina külge. Okei. Loogilne. Kas tõrvik kulub ära ka mingi aja pärast või ta jääbki põlema? Saabki panna, jah? Jummad. Ei ole vahepeal üldse kella vaadanud. Aga noh, see on sõike mängid, vaata nagu lasedki chillit niimoodi, ei tõmble midagi ega. Nii, sandstone olemas. Nii, aga kuidas ta saveib? Kas ma lihtsalt login välja või ma pean magama ka või? Või mis pidi see saveimine selles mängus käib? Ma panen siit... Ah, save and quit the title, jah, siin on lihtsalt olemas. Niimoodi töötabki. Okei, vot siis.